Joto no phai kaham bo channel wo. Tini le vlogs type pho ong ya pho no tini yo chung joto no siri naima bai akhe chini bsaoh sori yo chung kaham khe tongnai man baoh panda wo se tini bo video no ang ma bana ou. Already no bo video ni thumbnail rao nuh khna hing ye ang asa khe ou joto no. Ang nrao joto no khupor rimchumo ma le chini bsaoh moka no khaukchuimo ma no chung hamri ye tuinai ni baoh panda wo hingmo man kau no se tini yo ang sa samchu ou. Ong khe nrao bo video no raisamo nching yo paithaoh ya ha ni jora nrao joto nailai di. Abo ong khe aini kau no nrao joto mchinai akhe krunglai naima number rao pho no ang nrao no ri nai. Ong khe tini yo chung salaima khe nrao bo video ni thumbnail wo nuhmo dei foot reflection, abo ni kau no se tui ye ang nrao bai salai nai. Foot reflection bo le chini Tripura wo le kroi pho kroi khou, akhe bo no being use pho no khephrung thaih ya asuh. Tma hing khe chini thing yo simo ma kroi ongmo ni baoh panda wo hing ye ang ma choung ou. Are bo ye tini yo je jon bo video wo nai ye tongnai rao no joto uaingsouh ye kaham khe khnalai di. Jodi se nrao baoh panda wo nangmo ma ong khe nrao ang bai pho no krunglai mai nai hing ye ma siri ou. Taoh wo ang tongmo khe Broiphang para, Broikhotol wo. Ro wo ang keha dukan khulao ni hing ye ang choung ou. Bo khe foot massage ni sei, foot reflection. Akhe chini bsaoh ni mokan bangma tong ou, ong khe aro wo bini khe biaram chung mai yag ou, mai yag khe abo ni deing yo tini yo chung yo naima ong ha na, foot reflection deing yo tini yo chung nang tre gbangma YouTube channel rao pho no nai nai di. Being le gbangma brouh rao pho suggest khe ou, doctor rao pho se suggest khe ou, bo ni baoh panda wo. Ong khe ang khe choung ha, ro chini Broiphang wo ang bo dukan keha khulao ni ang choung mi. Jodi se nrao ang bai krung ni chumo ong khe nrao krunglai mai nai. Ong khe bo bini benefit no ang nrao no sa nai, bo chini bsaoh ni mokan bangma tong ou, ong khe bo ni deing yo chini acupressure tong ou, aro wo chini yak wo pho chini bsaoh bai krunglaimo joto si nai. Ong khe chini yakoung boro nrao nuh khna ang nono phnuh ye tongmo ma, aro wo nrao nai di, chart ro dei khe tong ou. Ong khe nrao joto nailai di, aro wo chini je khaukchuimo ma jate jat khe ongmo ma no, aro wo chini acupressure tong ou, aro wo chung massage khemo bai khe chini hanaima tong ou chance. Ong khe abo le benefit, ong khe abo ni chuhmo ma no se ang nono sa sa ye khnari nai. Brouh bangma diabetes ong ou, sugar ong ou. Ong khe sugar ongmo ma rao pho tini yo abo foot massage khemo bai relief hamo kau na khe. Waiha bai le chung hamya hing phano ba khe aste aste khe, srai khe hamsuh ya thanng pho no 50, 60% abo dei le chance tong, doctor rao pho no suggest khe ou kau na. Ong khe abo ni khui ye chini blood high pressure, low pressure ongmo ma rao, abo rao pho no joto relief ong ou. Ong khe ada ada ni chung si ou chini bsaoh moka no chini bo, tma hing nai yakoung wo ba yak wo sir mcha mcha khe ongnai rao bangma chini brouh wo pho tongpai ou. Ong khe abo rao pho se tini yo doctor rao suggest khe ou, vein ong ha na khe nas bo chini yak ni ba chini yakoung ni sir rao tong ou na khe. Abo dei khe ma rao no pho no doctor rao brao suggest khe ou khe mano baoh panda wo. Ong khe abo ni khui ye pho tre chini benefit abo ni baoh panda chuhmo ma tong ou. Brouh bangma ar tong dei tong dei pho no ha thu dei thu dei chini mkoih ni muhtoi rao krai ou na khe, mkoih ni muhtoi rao are krai ou. Ong khe abo le chung le kahmo le ong ya, are pho chini mkoih ni muhtoi krai ou na khe. Abo kraimo rao, kma rao. Ong khe chini sir, bsaoh ni sir samo rao, romdi kau kau wo, bo uklau rao wo sa ha. Ong khe yaktouh rao wo sa ha, ong khe uklau bo chini back spinal cord rao wo sa ha. Abo dei khe ong khe tini yo chung thanngmo ma le mtui thanng hing khe chung doctor se thanng ou se ya. Besi ba brouh doctor se thanng ou, doctor wo thanng khe brao mthi soi yo na khe. Arpho taoh bo ang samo ma le, tini chung ang sasaoh no ang tangnai. Abo bai khe se tini yo relief khe naima, ha naima, bodei khe mthi chaya mani khe naima hing ye chung khe khe wo na khe abo dei khe. Hing khe nrao joto no bo no khupor nrao no ma rimo. Jodi se nrao sugar bo panda wo khaukchui tongnai rao, hing khe tre nini nkhrouh mingmo pho no ongthou, hing khe stoikhouh wo problem pho no ongthou, hing khe nini mainai bo chini bsaoh wo yakung taukha chámo dong ha, yak taukha chámo dong ha, abo dei khe ma rao bangma chini bsaoh wo problem tong na khe bangma, hing khe being tai biaram bo panda wo doctor rao pho no suggest khe ou, hing khe doctor rao pho no chung bai phai ye khe phai yo kau na. Hing khe taoh ang nang no sirimo dei ta sirimchu ou. Pho no Hyderabad wo 1.5 year bodei khe ang aini personal ang experience ang pho no snung ha. Ang bo ye bo Broiphung para wo ang khulau ni stage ta khe ang khulau ni choung ou, jodi se nrao jodi se pal rimo ong khe, hing khe abo no ang no joto no sirimchu ou. Hing khe ang boro wo tangmo ma nung ha, hing khe kma kma no tangnai ang no joto no ang sai khnanai bo ni kau ni yo staohsa. Thaiha ma khe foot massage tong, foot massage wo khe tini yo chini tei pho ang sa ye tang bodei foot nching khe back nching khe head khe hand shoulder khe bo chini yaksoi mthai bodei ma wo se chung massage khe nai kau ha na khe maha pho mthi nang ya, abo le jodi se nrao waiha jora pho tang ye nai mchu hingmo mang khe, nrao bo video ni description wo aini contact number ang ri ye ri nai, nrao ang bai phai ya kho ni skang wo nrao contact khe di, je jon khaukchui ye tongnai rao ha na. Sugar khaukchui ye tongnai rao ong khe tre jate jat chini bsaoh mang wo biaram tongmai ou, abo rao no nrao jodi se waiha jora wo pho naimchumo ong khe, khe ye naimchumo ong khe nrao ang bai krunglai mai nai hing ye ang nrao joto no khupor ma ri ou. Ong khe ro chini para wo pho no ang ada le khe ha, ong khe miya wo pho no tre being ni para no pho no ang try keha khe nai ha na, ong khe brao pho no ham yag ou. Ong khe chini Bru ni bsing yo le bo taoh ang samo ma foot reflection, bo no le keha pho asuh bkha pho no rithaih ya. Are pho no ang sasaoh ang nijer ma choungmo khe ang samung ang rungmo dei yo se abo no se ang apply khe nai hing ye ang ma choung mi, jodi se nrao je jon khaukchui ye tongnai rao tongmo ong khe, nrao ang bai krunglai mai nai. Hing khe aini ro no phai pho no nrao ang bai malai bai nai, nang tongmo ong khe nrao contact khe di. Tei pho samo foot reflection chi, bo no se ang khe nai. Hing khe bsaoh sudu bkhrouh, uklau ni, akhe bo chini kangkhong, akhe yakong ni bo no se ang nrao no khe ri nai. Are mi nrao joto khaukchui ye tongmo ong khe ang bai contact khe mai nai. Bo video ni description wo ang aini number ri ye nai. Bo no nrao joto no sirimchumo khe tini bo suh no buskang wo tre chung malai phi nai khe je jon khaukchui ye tongmo khe nang bai krunglai mai nai. Joto no khakchang bo suh no.